Le Bourdeau des 9 pucelles ********. Le Bourdeau des 9 pucelles par Charles Théophile Ferret Editions des cahiers littéraires 2 rue du Panorama Côte d'Héran Bordeaux 1923. Du même auteur, Poésie, La Normandie exaltée, 2e édition, entièrement refondue. Tirage à 400 exemples. Sur papier de luxe, Chéré, 8 boulevard des Italiens, Paris 12 fr. Le Verger des Muses, tirage à 300 exemples. Chez Dumont à Paris Épuisé l'Arc d'Ulysse, tirage à 500 exemplaires, à Belles Lettres, 89 boulevard Excellence, Paris 6 fr 50 Les Couronnes, tirage à 300 exemplaires, à Belles Lettres 10 fr. Le Bourdeau des 9 pucelles, au cahier littéraire, 2 rue du Panorama, Côte d'Héran Bordeaux, tous les autres recueils épuisés, théâtre, Maître François Villon, 5 actes en prose. Épuisé un impromptu chez le duc de Choiseul, un acte en prose et vers, non mis dans le commerce. Roman, La réincarnation de Claude le Petit, à Belles Lettres 6 fr 75 Le Tiroir au Polyquinelle, sous presse, à Belles Lettres critiques, tous les ouvrages de critique épuisés, excepté chez Garnier et Frères, à Paris, l'anthologie critique des poètes normands de 1900 à 1920, avec collaboration de Raymond Postal 15 fr. Le Bourdeau des 9 pucelles pour lire à la lanterne du Bourdeau empruntant en partie à Claude le Petit le titre de ce livre, le moins que je puisse faire c'est de le lui dédier, et de rajeunir la mémoire de sa mésaventure. Il mérita d'être appelé Théophile le Jeune, non seulement parce qu'il fut le successeur de Théophile de Viau dans la littérature libertine, non seulement, comme le dit Frédéric Lachèvre, parce qu'il a réalisé le type de l'impie et de l'athéiste dépeint 35 ans auparavant par le père Garas, mais aussi pour un talent égal à celui de son maître, et certainement il serait aujourd'hui classé parmi les grands poètes du siècle de Louis XIV, s'il n'avait été brûlé à 23 ans. Que resterait-il des meilleurs, si leur carrière avait été interrompue au milieu de leur 5e lustre? Les plus belles ballades de Villon datent de l'an 30e de son âge. Et l'on peut assurer que, si l'arrêt des juges de Metz mais du Tillet a, sans pitié mais non sans raison, sous un gouvernement fort, défendu l'ordre religieux et monarchique, il a privé les lettres françaises d'un grand écrivain, que l'expérience de la vie eût certainement amendé. Il a bâti un clapier, il eût élevé un temple. Voici des vers de Claude sur un de ses ouvrages, à moi-même, sur mon livre de L'heure du berger, quoi que l'on me puisse dire de mon heure du berger, je n'ai fait que la décrire. Je n'ai fait que la songer, dedans l'amoureuse histoire, le plaisir plus que la gloire flatte mon âme en ce jour, et je bénirois ma ruse si j'avois trouvé chez l'amour ce que j'ai trouvé chez la muse. Dans les vers suivants il a peint un poète crotté avec des traits dignes de saint Amand, quand vous verrez un homme avec gravité, en chapeau de clabot promener la savate, et le col estraglé d'une sale cravate, marcher arrogamment dessus la chrétienté, barbu comme un sauvage, et jusqu'au cul crotté, d'un haut de chausse noire, sans ceinture et sans pattes, et de quelques lambeaux d'une vieille burrate en tout temps constamment couvrir sa nudité, envisager chacun d'un œil hagard et louche. Et mâchant dans ses dents quelques termes farouches, se ronger jusqu'au sang la corne de ses doigts, quand, dis-je, avec ses traits vous trouverez un homme, dites assurément, c'est un poète François, ainsi quelqu'un vous dément, je l'irai dire à Rome. Un poète faisait 2 syllabes dans la prosodie du XVIe. Obligé par prudence de s'exiler, Claude se dirigea vers l'Espagne, nous apprend Lachèvre. Tandis qu'il traversait la ville huguenote de La Rochelle, un gueux lui vole son manteau, à la ville de La Rochelle-Toye, dont tout le malheur causa toute la gloire, qui t'immortalisa en t'osant rebeller, ville, qui ne pouvoit pas mieux te signaler qu'en rendant les vainqueurs fâchés de leur victoire, Rochelle, quand je lis ton siège dans l'histoire, Dieu. Que ta catastrophe aide à me consoler, et que dedans l'estat où l'on me voit aller, ma disgrâce m'est douce, et charme ma mémoire.
Tais-toi donc, désespoir, je ne t'écoute plus, tous tes tristes conseils sont vains et superflus, cesse d'entretenir mon âme désolée. Si le plus juste roi qui fut jamais ici t'a sans nécessité jadis démantelé, un gueux me pouvoir bien démanteler aussi. Voici l'histoire de l'arrestation et du supplice de Claude le Petit, selon la version de Lefebvre de Saint-Marc que j'ai adoptée dans le Verger des Muses. Dans ces vers je fais parler le poète selon la vraisemblance de ses rancunes, il n'exprime pas mes sentiments personnels. À Claude le Petit qui a écrit Le Bordel des Muses ou Les 9 pucelles putains, et en fut puni par le bûcher, en place de Grève, le 1er septembre 1662. IA. Le vent. Maudit soit le vent des mers sauvages égaré sur mon toit. Ah. Pourquoi sur le mien? Dans ce Paris dévot, fief du roi très chrétien, ce soir de si beaux rêves et de si beaux nuages. Que n'allais-tu briser l'innocence des chênes, Dieu qui gronde? Irriter sous les ronces le cou des vipères. Emplir de fins rauques le loup. Sur le sable effacer les pistes de la haine. Le lointain bouclier d'une vitre éclatante renvoyait au soleil ses feux roses et pairs. J'attendais une femme, et j'écrivais des vers. L'heure sonna, ma main s'énervait de l'attente. La femme ne vint pas. Pour un ruban peut-être. Un autre amant. Ah. Fausse, il fallait accourir, être très belle pour me faire mieux souffrir, crier ta trahison, jusclos la fenêtre. Je passais le joujou des rimes à la ponce. Sur ma table, la brise agrippe des papiers. Dans la rue, un abbé les ramasse à ses pieds, les parcourt, marque ma fenêtre, et me dénonce. J'étais perdu. J'avais écrit pour des libraires, cette espèce qui nous déshonore à bas prix. Messieurs de la grande chambre, au vu des manuscrits, pour lèse-majesté divine m'adjournèrent. Et je fus convaincu par arrêt, sur la plainte du procureur, après qu'ils m'eurent bien tordu, d'avoir plongé honteusement au vase indu, morgué l'honneur de Dieu, de l'Église, et des saintes, très méchamment blessé par malice aggravante le sein sans tache où le corps Dieu prit son berceau, en l'infâme sonnet, saille placé sous le sceau, qui fut dans le ressort de la cour mis en vente. 3 Quand les gitons royaux, que Gomorrhe consume, n'ont à craindre de la cabale des dévots que sourire pincé et eltifique caveau. Il ne faut pas moins d'un bûcher contre une plume. On m'extrait des prisons, puantes fosses. Au porche de Notre-Dame on me conduit en tombereau. Poésie, allons, gueuse. À genoux. Le bourreau me met au col la corde, au poing l'ardente torche. Et, mitré, je demande en chemise souffrée pardon à Dieu, pardon au roi. Quelle oraison pour être à 23 ans ma dernière chanson. Un sot abbé me prêche en style de l'astrée. Puis je vais vers la grève, encadré d'arquebuses. On me tranche le poing, et mes vers sont brûlés. Mais j'ai la grâce, avant d'être rare, d'être étranglé, par grand faveur d'un président ami des muses. Me le devait-il pas, étant bibliophile, friand de livres qui courent sous le manteau. Les miens saisis, il eut mon ronsard in quattro, l'espadon satirique, et mon cher Théophile, trésor qu'en marocain il compte bien défendre. Il part, tâtant un livre obscène en ses ouzeaux, cependant que le vent se lève sur mes os, reconnaît sa victime, et disperse mes cendres. L'admirable érudit, Monsieur Lachèvre, qui a renouvelé la connaissance que nous avions, ou pensions avoir de l'histoire du libertinage au XVIe, donne une autre version de l'arrestation, mais tout le monde est d'accord sur les circonstances de la condamnation et du supplice. Claude, quelques heures avant le fagot, put faire connaître au baron de Schildebeck où était caché le manuscrit du Bordel des Muses. Et rassuré sur le sort de son œuvre, que son ami promettait de publier, il marcha au bûcher sans défaillance.
Le sodomite Jacques Chausson, dit des Étennes, l'y avait précédé, et le petit lui avait adressé ce cynique adieu: Ami, on a brûlé le malheureux Chausson, ce coquin si fameux, à la tête frisée, sa vertu par sa mort s'est immortalisée, jamais on expira de plus noble façon. Il chanta d'un air gai la lugubre chanson, et vestit sans pâlir la chemise empesée, et du bûcher ardent de la pile embrasée, il regarda la mort sans crainte et sans frisson. En vain son confesseur lui prêchait dans la flamme, le crucifix en main, de songer à son âme, couchée sous le poteau. Quand le feu l'eut vaincu, l'infâme vers le ciel tourna sa tête immonde, et pour mourir enfin comme il avoit vécu, il montra, le vilain, son C. à tout le monde. L'exemple n'avait donc pas servi à cette tête folle. Schildebecq tint sa promesse, et fit imprimer à Leyde en 1663 ce qu'il put recouvrer du bordel des Muses, dont une partie importante avait été dérobée. Or, de cette édition de Leyde, s'il nous reste la table générale des matières, indiquant un ouvrage composé de 4 parties, et d'environ 78 poèmes, nous n'avons plus que 4 stances, une épigramme, 4 ou 5 sānits. Le reste a péri. Mais vers n'ont pas la prétention de remplacer les absents. Le lecteur y trouvera avec moins de génie, moins de crudité. Je ne plonge point au vas indus 2, les mots orduriers me répugnent. On expliquera ma retenue par l'âge et la prudence qu'enseigne le bûcher. Ceux qui croient aux réincarnations penseront que le supplice du feu m'a purifié. Le roman que j'ai publié sous le titre « La réincarnation de Claude Petit » n'est pas mon autobiographie. Ceux qui me connaissent savent qu'il s'en faut. Aussi ont-ils cherché moins dans le style de ma vie que dans la vie de mon style des rapprochements avec celui qui fut brûlé en 1662. De rien établi, au surplus, la bougrerie de Claude. Le sonnet où Jacques Chausson est traité d'infâme, permet de croire que ce vice odieux répugnait à l'auteur de l'Heure du berger. Les autres ont raconté qu'avant d'avoir lu dans la Chèvre certains poèmes de Le Petit, je me les étais récités à moi-même en rêve, et qu'après leur publication, si je commençais la lecture d'un sonnet, il m'arrivait de l'achever de mémoire. Mais les Normands ne sont pas prompts aux confessions publiques, un seul pourrait dire si, descendant profondément en lui-même, il y reconnaît quelques signes d'identité ou de parenté avec Claude. Ce n'est qu'une ressemblance superficielle de constater qu'il était normand comme je le suis. Il s'est déclaré normand à ses juges. Au lieu qu'il indiqua pour celui de sa naissance, vivaient ses parents homonymes, à Beuvron, diocèse, parlement et intendance de Rouen. Là, il avait été comme moi-même, élevé par une tante. Pourtant monsieur Lachèvre l'a fait parisien, sous prétexte qu'il n'a pas retrouvé au registre de la paroisse le nom de Claude le Petit. Mais il pouvait être protestant, comme tant d'autres libertins nés dans cette religion des tristes et qui en sortirent par vocation naturelle pour la joie. Ainsi saint Amand, si Tallemant est à croire. Ainsi Bois-Robert et le cardinal du Perron. Monsieur Lachèvre, qui sans être l'objection, la réfute d'avance en s'appuyant sur le fait que notre poète fut élève des jésuites. Mais ceux-ci élevaient de jeunes huguenots, pour les convertir en douceur avant de le faire par dragonnade. Si riche que la Normandie soit en poète, je la conjure de ne pas renoncer à celui-ci, dont à défaut de naissance constatée, la race n'est contestée par personne. Si mon prédécesseur fut huguenot et s'il fut bougre, je déteste la bougrerie et suis né dans la religion catholique. À défaut de la foi, je respecte le culte de mes aïeux, et me désolidarise des infâmes sānits de Claude le Petit contre la Vierge. J'ai pour elle, sinon la foi de Villon, sa piété. Mais je n'ai pas les mêmes scrupules pour outrager Calliope et donner le fouet à la muse érotique. Qu'elles en rient ou qu'elles en jouissent. N'a-t-on pas vu des passionnés se plaire à ces punitions?
Des contemporains de Claude, incapables de pactiser avec ses péchés, l'ont défendu ou expliqué. Schildebeck a écrit, Claude composait plus par boutade que par malice. Il faisait moins des vers profanes et satiriques par piété et profanation que par caprice et fantaisie. Le baron ajoute, il vaut mieux bien faire du mal que mal faire du bien, et le poète est excusable en cela qu'il était né si fatalement pour la satire et pour les femmes, qu'il lui était aussi impossible de ne point écrire que de ne point chevaucher. Voilà qui paraît plus juste que l'arrêt de Mesme, en tout cas moins impitoyable. Les muses ont trahi ce jeune homme qui avait été leur courtisan, et il peut lui déplaire, aux Champs-Élysées, de les entendre toujours nommer, pucelles, ou, chaste sûres. Il les a connus chez les libertins et les dénonce impudiques. N'est-il pas vrai que plus d'aventuriers se sont baignés nus avec elle dans leurs fontaines, que d'avaricieux parmi les sablons du Pactole? Est-il poétéro qui ne se soit réclamé de leur lit? À tout barde qui prend son luth, elle donne un baiser. Et la suite. Claude leur fait des reproches moins graves que Baudelaire dans Bénédiction. Et Baudelaire n'est pas mort sur un bûcher, lui. Plus que la colère du fils de Pelée, les muses ont précipité chez Pluton une foule de héros. Ceux qu'elles marquent à leurs signes, souvent sont promis aux corbeaux et aux chiens. Phbu Apollo, chef de chure, trop souvent s'élance de l'Olympe en fureur, les flèches redoutables sonnent à chaque pas sur ses épaules. Troie et Villon en fut percé. Et Double. Et Chénier, qui pourtant l'avait prié par son arc d'argent sous le nom de Sminte. 3 Homère, Iliade. Combien nous serions excusables de représailles moins joyeuses. Or, pour cour de justice, nous n'assemblons contre les neuvaines qu'un Décaméron. Eros peut y les exclure de ses fêtes, et la volupté chanter sans leur secours. Jouir comme rire est le propre de l'homme. J'ai ri et me suis amusé dans ce livre, où je n'ai offensé que des mythes, mais indistractables. Parce que l'œuvre de Claude a été réduite en cendres, et parce que les feuilles de son manuscrit ont été dispersées, je lui ai donné la consolation posthume d'en remettre au moins le titre en lumière, le titre que j'ai considéré comme un legs. Mais j'en ai abandonné un peu pour Frédouari. L'archaïsme de Bourdeau est moins voyant que le mot qui finit en del. Et sans craindre les pères Garas 4, je fuis le mot scandaleux. Tiré à petit nombre, ce recueil ne mérite que le purgatoire, indigne de figurer dans l'enfer de la Bibliothèque nationale, de Fernand Fleuret et Persaud, s'ils en font une nouvelle édition. CHTHF 4 L'illustre philosophe Jules de Gaultier, interrogé par Maurice Caillard à propos de la croyance aux réincarnations, a répondu, Théophile Gautier dans l'admirable madrigal panthéiste des affinités secrètes ouvre d'autres perspectives à travers lesquelles les souvenirs hantés du romancier de Claude le Petit pourraient trouver peut-être à se préciser. L'hypothèse poétique de Gautier suppose une sorte de mémoire atomique qui fait se reconnaître les éléments juxtaposés des formes anciennes, lorsqu'après les dissociations mortelles ils se rencontrent dans des corps nouveaux. De cette hypothèse poétique dans la matière de laquelle Gautier a ciselé une si délicate et si précieuse orfèvrerie, je ne doute pas que Monsieur Feray ne soit habile, s'il lui plaît, à tirer une application favorable à sa thèse. Je ne prendrai pas parti. Je m'en tiens à souhaiter, avec beaucoup de force, que les atomes, où s'assemblèrent jadis les formes maléfiques des juges et des bourreaux de Claude le Petit, n'aillent pas se reconstituer de nos jours, tandis que ce poète libertin, dissimulé sous le masque protecteur de CHTH Ferret, compose encore pour nous de beaux poèmes et d'ingénieuses fictions. Jules de Gaultier. Calliope muse de l'épopée et de l'éloquence, le pucelage des muses fatidiques à eux jacens in l'eau de Cana. I de tel père fit tel. Et Jupin, qui sur le dos verse nymphes et mortels, change l'Olympe en Bourdeau. Lanterne du corridor, Vénus cligne ses yeux d'or.
pierride, en pierreuse, s'ouvre à tout espadon, si pour Jean Racine creuse, creuse aussi pour Pradon, avec autant de mari que les autres ont d'iris. La volupté, que leurs ruses insinuent au fond des os, aima les autels des muses près des jaillissantes eaux, pour s'y laver à loisir de l'écume du plaisir. Deux s'excitant à leur histoire, la Clio prend des soudards encore tout sanglants de gloire dans son lit fait d'étendard, et se colle à ses lurons comme la bouche au clairon. Trois Polania, mal coiffés, aiment rêver à l'écart, la paume au menton, d'Orphée qui l'honora d'un bâtard. L'été, dans les casinos, elle chante au piano. Quatre aux danseurs qu'elle évalue plus touchés de ses dessins, Perpchichor, elle, s'englue, et l'imprime sur ses seins, en lui poussant sous le nez la touffe au bras safrané. Vélan chargeant des dolosives sirènes, Achelou au bord des mers offensives le chaste flanc à d'éclos de Melpomène, et depuis elle a connu d'autres nuits, les Olis, et les Subures, elle état funeste aux héros, et le col des vierges pures trucidées comme taureaux. Ah! L'orgiaque Biblas a déchiré ce péplot. 600 en ménade tu trébuches, Euterpe, ivre sous le joug de Bacchus, parmi les cruches de ton dieu qui monte un bouc, puis t'unis dans le limon avec le fleuve Strimon. Aristote, de ta double flûte, nous dit que le son pousse à la colère, et trouble les sens avec la raison. Pallas proscrit l'instrument, de ses traits purs le tourment. 7 La muse de l'hyménée debout, lève son plectrum. C'est une passionnée, souvent nue, Eumet virum. Mais sur le double coteau qui mieux m'accueille. Erato. 8 Thalie a fait quelques frasques chez les satyres bouquins avant de porter le masque comique et le brodequin. Et, sous la table, au roulier ses pieds se sont mes alliés. 9 Uranie, Antoine chaume nul sphère, un jeu risqué gagne ta gorge à la paume, tes fesses au bilboquet. La plèbe des petits dieux gratte au compas les saints lieux. X or toutes ces demoiselles, du sourcil jusqu'au talon, te les garantit pucelle, qui donc? Madame Apollon, et ne te crois pas dupée par cette Calliope. 11 Au doublemont, si quelqu'une t'attend, quelqu'une des 9, dis que ta bonne fortune t'offre un vase sain et neuf. Ne diffame point ce lit le rimant à syphilis. Le vainqueur de Cérisole et dame. Il te valait bien. N'a pas perdu la boussole pour l'émail italien dont Vénus sous le cimier couronna François Ier. Si tu fuis ces chambrières, de Ronsard fait bon marché, qui de leur cercroupière sur son Pégase écorché, sue encore au flégéton sous le pourpoint à bouton 5. 16-2-23. 5 Allusions au titre d'un livre célèbre, édité à Lyon, chez François Juste, devant Notre-Dame de Confort en 1539, le triomphe de Dame Vérole, le pourpoint fermant à boutons. Euterpe, muse de la poésie lyrique et de la musique en ménade tu trébuches, Euterpe, ivre sous le joug de Bacchus, parmi les cruches de ton dieu qui monte un bouc, puis t'unis dans le limon avec le fleuve Strimon. Chanson J'ai vu sur son dodo ses 15 ans de brunette, qu'amour croit trop jeunette pour porter son fardeau. Et n'avait la fillette que ses mains sur son cœur pour cacher son honneur. Ah! Fille du doigt palot de la fausse nonnette, qui dans sa ravinette joue, et craint le lolo. Les mains de la fillette qui dormait sur son cœur y serré et sa candeur. Donc ne laissant Margot rien à la devinette, Sadinait. Sadinette. 6 Je l'ai vue à gogo. Or a fait la fillette de ses mains sur son cœur prisonnier son voleur. 6 Du Sadinet, fille. Villon. Ô Hyménée. Aïe. Ces pommes de reinette, mûres pour la dînette, je leur ferai jojo. J'éveillai la fillette et la main sur mon cœur lui jurai le bonheur. Hier, soufflé le flambeau, la trouver close et nette, et rompant la chaînette, lui fit un peu bobo. Au printemps de fillette, ses deux mains sur mon cœur m'ensemençant de fleurs. Erato la muse de l'hyménée debout, lève son plectrum.
c'est une passionnée, souvent nue. Homme et virom. Mais sur le double coteau, qui mieux m'accueille. Erato. Ma voisine quand le jour a brûlé sa chair grasse et blonde, poreuse alcaraza dont sue en perles l'onde, pulpe que la brunette a d'un grain plus serré, à sa fenêtre ma voisine au chef doré, se fiant au feuillage, à la nuit ingénue, apparaît languissante, et lui palmant, nue. Nue. Elle ne sait pas la brèche en ses tilleuls, et qu'au poète comme au dernier faune, seuls, les dieux livrent encore la blanche proie Hélène, nymphe des monts ou de la mer à Mytilène, que du jardin nocturne et de lune trempée ils nous font ou l'Hymette ou le Val de Tempé, car les yeux bleus du rêve ont des vertus secrètes que la beauté convie à ses plus belles fêtes. De qui viens-tu parler, jeune femme à la nuit? De l'amant qui te lasse ou de cils qui te fuit? Sur cette rosesse une bouche que tu baises. Qui mieux, sous l'éventail de ses branches, s'apaise de ton cœur frémissant ou de ta gorge en feu. Adieu léger, regret moqueur, pudique aveu, que murmure ta lèvre à l'ombre confidente. L'abîme de la rue et la feuille abondante séparent à jamais nos bras et nos destins, ma main seule t'envie à mes yeux clandestins. D'amour, jeune ruffian qui bat des cartes fausses, peu me chaud, seul dénoue encore mon haut de chausse, seul débouche pour moi de magiques flacons, le plaisir, sur valet, qui garnit les balcons. Il m'a de toi donné la part la plus suave, voir, c'est avoir un peu, jouir, sans être esclave. Et voici que tes bras levés font sur ton dos de ta nuque crouler les fluides fardeaux, que ton aisselle lui d'une touffe de plumes. Mon nez bas, dans le vent illusoire je humant des moiteurs de blond d'un âcre sauvagin. De tes féminités et de leur doux engin, puisqu'une rampe me coupe ton ventre au cintre, mon vers chaste et déçu ne peut être le peintre. À ta vaste toison cette charge de blé sur ton dos ne s'oppose un crin plus crespelé. Je perds aussi tes longues jambes et leurs lustres, vague blancheur entre les galbes des balustres. Ô toi que je n'aurai jamais, ô toi qui mue, en désarmant de leur acier mes yeux émus, reprends tes chastes lins et regagne ta couche, maintenant que, cabré de volupté farouche, dans une odeur de toile chaude et de couvain je cours charger un flanc que raie un noir ravin. C'est la brunette au grain plus serré, c'est l'épouse. Quand mon baiser la brûlera de sa ventouse, si t'arrive là-bas des gémissements longs, crois qu'un rauque bonheur déchire deux coulons, et ne jalouse pont celle dont l'habitude ravit, et s'étonnant de mon élan plus rude, ne saura pas, mêlé au corps de son mari, qu'une adultère ardeur la foule et la tarie, que sa dévotion conjugale et câline sert de traître désir comme une messaline. Mais je te dédierai la fougue où je connus sur la brune Pallas une claire Vénus. Et toi-même vas-tu, te coulant sous tes toiles, réveiller un amant remué jusqu'aux moelles par ta jambe gélive et ton odeur d'été, et ces jumeaux compacts de ta rotondité. Peut-être projetant ma luxure lointaine t'ai-je touché le sein d'une invisible antenne, et ton maître, étonné de tes jeux assouplis au rite qu'il n'osait enseigner à tes lits, va, dans la bouche et dans la conque autrefois prompte au refus, retrouver deux esclaves sans honte. Puisqu'Héros doit demain t'asservir, aujourd'hui ne crains pas un peu de bassesse devant lui. La belle vieille sait d'avoir tant aimé l'enfance de ses 5 ans son déclin je l'aime encore, et d'avoir vu, des bas de la fillette, éclore 2 globes d'un noble dessein. J'avais cet âge, où l'on n'est plus le jeune coq qui plonge et retire sa lame, où les arômes bu ramènent à la femme, où l'amour prolonge le choc, où, las des phares, de lèvres peintes et de faux blonds, las des rapides ariettes, l'on rêve du menton pudique où Juliette presse son tendre violon. Et sous mes yeux l'adolescence pétrissait ce très féminin bosselage, fanfreluchait de mousse un joli coquillage, de myrrhe exaltait le gousset. Je reniflais aux courtes manches de l'été le fil emmêlé des aisselles, et j'épiais la jupe aux hautes balançait le doubé et sa féminité. Mon rêve demandait aux nattes d'un noir bleu quelque image du tabernacle, où frise un crin d'agneau, dont l'attouchement racle l'érétisme des chairs en feu. Par baisers décochés sur ses dents closes, j'eus les siens qui ne savaient répondre.
Mais l'imparfait contact dont je me sentais fondre prélibait son baume et son jus. Ma jeunesse barbare oubliait son destin de servir Mercure ou Minerve, tantale du poison âcre et doux, dont s'énerve la soif, aux flots proches et lointains. Au bûcher de la longue attente. Au noir ruisseau des désirs qui coulent en lave. Bond cruel du marteau sur le cœur de l'esclave. Et grésillement sous le sceau. Ce long souci qui des chairs d'ambre m'a fait serf aux brunes chaudes me consacre, aux yeux d'or que traverse un reflet de massacre, quand le spasme tire le nerf. Enfin elle mûrit, je conquis des chemins, dont mes doigts étaient les couleuvres. Mais la chambre secrète étant close au grand œuvre, la clé en brûlait dans mes mains. Non, dit la bouche, mais dans les yeux confesseurs la chair défaillée s'humilie, le jeune saint captif se débat en folie, chevreuil lié par les chasseurs. C'est dans une île de roseaux, de préserbus, sous un vieux saule solitaire, qu'un jour elle m'ouvrit le délicat mystère, versa la tête, et je la bus. Cette heure-là, depuis, ne meurt plus. Ce raisin, j'en suce encore la grappe bleue, ses illettes vers mes dents se haussent sur leur queue, Priapéeux les cueille, et me ceint, quant au giron, immaculé comme jadis, dont Sarah fait hagard jalouse, en son 10e lustre, à longs traits, je l'épouse parmi ses genoux arrondis. Vos belles comparées. Conferte Puella, cette telle Paris Morgade de déesse, quand Vénus éteignit d'un remuement de fesses Madame Jupin et Pallas, c'est Ovide. Tel Ménard, pour donner à la mienne le prix, infidèle à sa belle vieille, de sa stance eût tiré la couronne vermeille dédiée à des cheveux gris. Car l'âge a respecté les siens, de nul fanon il n'injurie un coup d'ivoire, ni ses pommes d'amour qu'à peine il mue en poire, ni ses bras dignes de Junon. Et le plaisir ramène en ses yeux d'aujourd'hui le trouble émouvant de la gosse dont la chair est choyée avant l'âge des noces, qui mord et repousse le fruit. Noces tardives. Qui pendant les plus beaux jours laisse la jeune chair en friche. Aimer, c'est vivre, et dans la saison la plus riche l'état de grâce, c'est l'amour. Le voyage quel plaisir, le départ vers la mer, vers l'amour, avec l'ami, intact encore, qu'idéalise parmi les grands manteaux et les fauves valises l'inconnu de la chair, à la chute du jour. Par un long soir doré partir vers le mystère du manoir dans les bois et du beau corps nouveau. Mais de doux regarder et de gestes dévots voiler le désir dur, et la voix qui l'altère. Songez aux fruits suaves, énormes et divisés, charnellement assis aux rondeurs de la robe, imaginez le branle amoureux du beau globe, que le rythme du train fait doucement danser. Voir se profiler sur les prés en débandade, sur la berge qui court à contre-sens de l'eau, le visage rayé d'ombre agile, pâle comme la lune sous le nuage nomade. Puis quand le pays vert s'atteste en ses maisons aux poutres brunes dans le plâtre en colombage, si les yeux pérégrins ont loué nos herbages, mercier d'un baiser les cils et les frisons. Enfin quand la nuit douce, effaçant les collines, nous cerne de son mur tout à l'heure infinie, désarmer la pudeur de son tendre nenni, ouvrir les bras au col qu'un songe d'Audeline. Et desquels acquiesce en un faible gémir, posée sur ses genoux, avant qu'elle se garde, une main innocente, et comme par mégarde, sur les genoux, première étape du plaisir. Murmurez en des mots frêles, comme d'un songe, votre corps chaud exhale un parfum de fruits mûrs. Qu'il est doux le baiser du premier soir, et pur. Il laisse aux vieux amants la ruse et le mensonge. Aide mon chant le vent d'osmois mélodieux. L'aide ce beau tétin qu'eût jalousé Cassandre, et l'écho des baisers de nos bouches en cendres, nourra les couples nus sur les draps radieux. Ainsi de bouche active et de mains océieuses, mais dont l'effluve s'insinue au long des os comme au jeu d'Olympie une vierge de Cos, oindre d'une huile d'or la claire voyageuse. Et savoir que de nous l'aube va faire un dieu, qui saisit la dryade au creux buisson, la perce d'un dard multiplié, heureux du sang qu'il verse, lui arrache un long cri, et la cloue au milieu.
Mais attendre le lit, ne forcer que l'enceinte des dents, tant qu'au cristal ciselé des flacons n'a la nymphe ondoyé le pain des lélicons, non clapoté les lacs de rose et de jacinthe, qu'un peigne de cyprine a mordu les cheveux. Et pour toute la chair, tout le crin dû au maître, le linge à bas, provocateur qui s'est fait traître, n'attendre que du lit l'absolu des aveux. Du lit, profonde nef, dont les voiles captives cinglent joyeuses vers l'infini de la chair. Pèlerin du plaisir, repart sur cette mer, pleine aussi de remous et d'oiselles plaintives. Conseil à une petite courtisane, tes 17 ans n'ont pu, dévêtue sans chicane, ni ton ventre, émouvant de si peu d'ombre au coin qu'il semble d'une enfant sous sa houppe de foin, le pur émail n'a pu de tes yeux de persane, ni ces pommes qu'à s'infléchir déjà condamne le vice qui trop tôt t'y planta son groin, ni ta cuissette, dépliée avec un soin de geisha, n'auront pu, petite courtisane, sur sa corde roidir le joujou des fillettes. Et tu dis que les ans m'ont noué l'aiguillette. Nenni. Mais il y faut pudeur avec mystère. Pleure, ou résiste un peu. Nomme ta sainte mère, et, la joue enflammée, appelle-moi bourreau. Pour me sentir entrer dans toi comme un taureau. Réponse de la petite courtisane taureau peu digne encore du beau fessier d'Europe, je tâte un serpent mou qui n'a rien d'un python, et je trouve une corde où je cherche un bâton. Mais je vais t'éveiller de l'indigne syncope. Je rapproche mes seins, que ma peau m'enveloppe. J'en fais saillir la proue, et du double bouton laboure au bon endroit ta chair de moleton, et, plus bas, mon genou te racle et te varlope. Puis je donne à flaire l'aisselle chaude au mâle, où le crin d'astracan me fait plus animal. Ah! Tu renais, nourri d'effluves opportuns. Baudelaire savait le ressort poétique, comme des autres la mer sur la musique, le poète a le cœur gonflé par les parfums. À la fleur de lis la pudeur sous ta coiffe, aux nonnes du verger, s'incline, et va prier pour la rose charnelle. Mais le pistil tendu branle en toi comme en elle, et bat tes pâles chairs de son marteau léger. Sur son fifre moqueur le merle bocager te siffle, car le dard qui rôde en la venelle macule de safran ton calice, et son aile te froisse comme un lit par l'amour saccagé. Quand ces stigmates nous révèlent qu'Aphrodite en ses secrètes lois ne t'est plus inédite, sur l'écu losangé des vierges que fais-tu? Loin des chastes blasons, sur le sein qui te fane, sert d'ironique enseigne à ces froides vertus que dévaste en secret un roi de manche d'âne. Réponse de la fleur de lis au vieux poète dans le jardin du grand séminaire. Tu as médit de moi, mais mon arôme épars, et ma robe d'éclose, et pudeur renoncée, suscite une touffe ardente en ta pensée, emmêle des fils d'or qui brûlent tes regards. Tes désirs étirés comme des léopards font battre ta narine, et de ta force usée tu ressurgis Daphnis. L'âme aux lèvres sucées, sens-tu fondre Chloé, gorgée de ses nectars. Donc sur ma chair dorée et ma blessure fraîche honore Eros archer, et reconnais sa flèche, si ton flanc en gémit autrefois, autrefois. De l'odeur de l'amour ta narine altérée or ne boira plus qu'en mékélosos froid la proie adolescente et sa mousse sucrée. S'il faut de la mousse au sillon idam ou soubrette de jadis qui s'allait baigner aux étuves, avant de se tremper aux cuves, se faisait plumer la perdrix, j'entends l'oiselle de cypris, pourvu que le nid en fût sec, car dans la mousse blonde ou brune l'oiseau, quand l'ordonne la lune, casse un œuf, et mouille son bec d'eau plus rousse que le robec. Sur l'herbe noire ou sur le foin, au cru de la dernière tonte, la chemise trousse la honte ou l'orgueil, sous le rire en coin du joyeux barbier de Maujoinct. Lui non troué par le cousin ferme à secret ses grosses lèvres, tandis que de béantes bièvres étendant jusqu'au trou voisin l'ourlet d'un rire sarrasin. Deux dans les couvents un fer cruel dévaste la nuque à l'épouse, s'il fauche aussi l'autre pelouse, c'est qu'on est moins jaloux au ciel des mains du barbier que du poil. Dame. Il tient chaud, dans un lit froid il sert de manchon à la nonne, la main s'égare, et puis s'étonne arrêté au petit endroit du grand bien et d'un petit doigt.
3 au harem, le mamamouchi qui fait au chat fourré la guerre lève la toile à la mouquère, et pour le pacha la blanchit. Ou bien pour le godemichi. 4 l'art grec n'a pas, religieux, d'un sexe béant qui pentelle blesser le flanc des immortels. Humain, il soustrait à nos yeux le sillon creusé pour les dieux. Des bords du féminin palu il élague le beau feuillage, un peu d'algue à son coquillage à Vénus ne rappelle plus qu'elle est née au flot chevelu. Maître Gautier en a gémi, qui voit sur la touffe embrasée de cypris, la tête frisée d'un cupidon fauve, parmi l'or clair de sa mère endormie. Mais Vénus est morte, et bibli. 20 regrets d'un flocon de laine à des hanches, même d'Hélène, puisque ne hante plus nos libertes aux grands pieds, Biétrix, Hélice. Ce n'est pas moi qu'on a volé sur les reins, la toile, ou le par, mon amadriade se part d'une toison d'or crespelée, souvent à ma barbe emmêlée. Seul fut déçu Pygmalion, qui, forant sa nymphe sculptée, n'avait pas feutré Galatée. Mais d'un frottis de vermillon il mit de la mousse au sillon. Enigme ce n'est mon nicoto, rien qu'éminence mince, mais, dessus, l'on se sent grossir en sa province. Ce n'est val ni ravin, rien qu'un sillon étroit, mais l'on prise un vrai bien qu'on peut toucher du doigt. On le cultive, mais le semeur aux démences. S'il croyait récolter, garderait sa semence. Est-il rose de fleurs qu'aussitôt on le fuit, c'est un verger qu'on veut sans boutons et sans fruits. Là n'est rue ni ruisselle dont s'humecte une grive, mais toujours sous la lèvre y naît la source vive. Ce n'est ombre ou musset un nid de roitelet, pourtant sous des fils d'or passe un bec d'oiselet. L'herbelette plus haut pousse ses petits glaives que cet îlot de mousse entre deux blanches grèves. Ayez bien garde à luiser le tenez scellé, car la serrure tente, et tous en ont la clé. À une dame étrangère la couronne de Vénus des bourdeaux évadés en la littérature, de monstrueux morpions t'ont taraudé la pelle. Tu fis j'enjure le conin de Jézabel. Largesse de poulain au camp d'Estramadure. Puisqu'on t'a recousu le ventre et la nature, peines en ex-voto le bienfaisant scalpel. Et qu'on dise, autrefois, nympho grec archipel, Apollo l'a connu sous le nom de Mercure. Pour les rats douloureux ton squelette allongé punit son chevaucheur, à chaque ahan, d'un jet, et de tes yeux trop mûrs chavirent les opales. Sur ton front, par le suin des mèches fustigées, juste couronne due au temple triomphal, Vénus douleur rose saigne en ses roses pâles. Uranie muse des choses célestes et des divinations ta planète si tu veux faire une amie si tu veux faire une amie, je t'offre ici ces leçons, quand ja vieillesse ennemie me fait vider les arçons, et ne laisse que le flanc de Pégase à mon élan. 2 Fuis les sèches, fuis les plates. Laisse les mineurs chez Massette, ou bave, écarlate, et rouant des yeux pochés, le barbon qu'aucune fois il faut ranimer du fouet. Jadis me plut davantage, encore un peu vert de lait, non tout à fait mûr, cet âge qui rompt sa rensourcelait. Je penchai mes voluptés vers ses froides puretés. Tel, ses cheveux à l'épaule, d'un rude nacre abusé, se penche l'amour d'un saule sur le fugace baiser qu'au reflet noue et déclote l'ombre des nymphes dans l'eau. N'agace point à ses proies le bout de tes doigts mouillés, le jeu de la petite oie acier au vis écolier. Mais fond ton désir total dans la chair comme un métal. 3 Ton ami aura 5 lustres, des tétins non étoilés, dignes des ciseaux illustres, tétins et non peau de lait. Un sein noblement taillé éteint le plus clair collier. Prends la grande, un grand domaine peut seul te découvrir main beau site, où se promène ton regard, aussi tes mains. Des petites te défend comme de prendre une enfant. La blonde, les nuits ardentes, répand d'abondante chair. Sa croupe chaude et fondante est d'une épouse d'hiver. Soit ton lit acclimaté au sol brune, l'été. 4 Le désir est prompt, et flambe parfois avant de savoir si le galbe de la jambe aura de quoi l'émouvoir, quant aux ultimes combats la pudeur perdra ses bas.
regarde les doigts, graciles ou bouffis, ronds ou carrés, ils sont sculptés sur le style dont le corps même est ouvré. Comme est taillé le sourcilène est implanté aussi. Si boire ou le vin de messe de l'amant va faire un dieu, la bouche fait la promesse d'un velours caché aux yeux, et sur la lèvre un léger duvet n'est point mensonger. V que la fierté des yeux chastes ferme au désir le chemin, tandis qu'une croupe vaste invite au palper les mains, et fait l'ange si fâché de recéler le péché. Son chef Louise sous la charge de crin annelé et fin, et soit son buste une large table d'harmonie, afin que l'amante par son col puissamment un rossignol. Et je veux qu'en ses yeux flotte la tendre pudicité de l'adorable Charlotte dans le roman de Goethe, que comme Dorothea pâtait incessuda. Si crois-tu qu'un portrait je brode des chimères copiées? Et qu'au seul lit froid de l'ode elle allonge ses beaux pieds? La chair t'attend quelque part comme elle attendit Ronsard. Cassandre est belle, il l'obsède, et n'en jouit que de l'œil. L'Hélène qu'il chante est laide. Mais voici de vers Bourgueil la vachère de 15 ans qui va rejeunir ses sens. Père Pchichor, muse de la danse à Vincent Muselli ton nom, s'il ne m'abuse, ami, t'a dédié aux muses, pour leurs beaux bras liés. De flûte traversière fait, le front ciselé de lierre, les camènes bowler, à bonzer à voler, étant que par le chaud foulé, le souffle ne leur folte. Des qu'aux-gorges neuvaines des perles sur le bleu des veines ruisselleront le jeu. Et quand tu les dénoues, vois les nymphes baigner leurs joues, les grâces les peigner. Prends la houppe, le peigne, les phares, qu'heureux témoins ne craignent de leur donner des soins. D'une main délicate tire, au jet du chignon, la gâte, et te fait leur mignon. Si le col sur la nuque baille, regarde aval, reluque le dos moite du bal. Comme chez les modistes qui n'ont rien à cacher, assiste à leur petit coucher. À qui fait la mauvaise, et la main sur tes yeux te laisse d'un buisson radieux, baise la paume, opprime les globes à tâtons, qu'aux grossissent les boutons. De ta langue la perce, et lui dit, Puella. Propère sut aimer ce nom-là, moi qui les muselis, les délirai. Célin, Thalie, font mes yeux orphelins. Erato, qui les noces préside, par Eros. Ces bosses ne me font de paros. Dans mes bras, Calliope, en belle chair, et non par trope, fait Kino Apollon. On sait pourquoi la serpe de Bacchus, bon voisin, Euterpe, te coupe du raisin, et qu'à Mars sous la tente, vivandière Clio, contente, tu trousses ton bliaude. Mais si les cœurs bondissent, quand du pouce et du doigt indice je touche aux luttes François, n'osez à nos mains pures fermer vos peuplots d'or, ceinture. Et nous dirons encore, que d'argent, de prière, nul n'a soumis vos cœurs de pierre, pucelle, chaste sûre, quoiqu'à votre oui, où saigne un gros numéro 9 des duègnes aussi vaste qu'un bœuf, racole pour les muses, que Claude le Petit accuse du chancre qui le cuit. Mais tant pis pour qui cherche Pégase, et en vilain du Perche, ne trouve qu'un poulain. Polymnie muse des hymnes et des chants, en l'honneur des dieux, des héros et des nymphes. Polania, mal coiffée. Aime rêver à l'écart, la paume au menton d'Orphée qui l'honora d'un bâtard. En l'honneur de Priape Olim Trincus eram ficulnus. Tronc de figuier, je t'ai fait Dieu, le dieu jardinier de Catulle aux membres grêles, mais Hercule par le milieu. La nymphe captive dans l'orme, dont lui le dos parmi les fûts, va presser dans ses bras touffus l'amant énorme. L'abeille, abusée au carmin dont j'ai peint ta tige charnue, voudra de la fleur inconnue tenter l'hymen. La fontaine, qui chante et pleure d'amour et de ramante voir, croira que, troublant son miroir, un dieu la leurre. Un espoir suspendra sa course, car Eros, jaloux de ses lits, déçu, amante et sûre, Biblie changée en source. Mais tu verras, blanche armada, fuir les cygnes à belle proue, car, te mesurant, désavoue l'oiseau léda. Voici, pour armer ton épaule, selon que Maro m'enseigna, custos, cum fals saligna, la folque de Saul.
peut-elle effrayer les pinsons, le freux, la pillarde alouette? Et garder le clos du poète des mots garçons. Veille, frappe, tes forces, su. Ne me sois qu'un dieu paysan. Ce joujou des belles, fait en une massue. Puisque ne trouble plus mes lymphes le dieu sauvage, tiens-t'en là, de toi je n'implore point l'amitié des nymphes. À ton autel nul chevrier des bucoliques de Sicile ne pousse le bouc indocile, pour toi allié. Qu'est mené ce jeu l'immortelle brigade, il ne sied à mon breuil. Et Colombe n'est point Hercueil, ni moi Jodelle. N'attends point qu'aux roses debout, qui furent peut-être des femmes aux métamorphoses, mais l'âme coupe le cou. L'ode t'a fleuri par joncher, mais plus avare est mon jardin que l'asclépiade latin, que le trocher. Assez j'honorerai ton front gros comme une pomme rainette, si je te fais une cornette d'un liseron. Mais dans mon bois la prima donne exalte en lyrique sanglot, où revient le nom d'Itilo, la nuit d'automne. La feuille a frémi, la voilà, faveux clinguy. Dieu champêtre, cette grande voix c'est peut-être Philomela. Ondine entre mes bras font la mollesse de ton torse. Quand une peine les métamorphose en source, je bois ta jeune vie à tes paupières douces. Sur ta langue, serpent qui se darde, se love, et se rebelle entre tes lèvres, mes esclaves, je l'appévaïdmente les sucs de ta salive. Ta féminité, sous tes cils d'aristocrate qui battent, mais non pas de pudeur hypocrite, me verse ton sang rose en sa coupe secrète. Et l'ardente sueur dont le plaisir t'embrase, m'imprègne dans ton lit, pleure d'aube sur la rose, perle chaude au sein d'une belle coureuse. Tes jambes dans le bain luisent comme la faille. Et tu sembles par tes yeux glauques une fille des eaux, qu'on entrevoit un instant sous les feuilles. Sans doute tu naquis du flot qui frise et mousse, et fus nymphe chanteuse au roseau du Permès, oublieux d'Arétus Alphée eut tes prémices. C'est pourquoi sur un buis de flûte dolosive je fausse ces trois clés, afin qu'elles déçoivent mais charmantes ton oreille, émue aux jeux soaves. Ma rime, ondine dans le vent qui vire et valse, flûteau parmi les joncs, clairon sur la mer vaste, chuchote en la feuillée, et pleure dans la vasque. Puis, aux justes accords à son tour contribue assure, la nymphe écho, dans tes grottes herbues, et telle je te chante après que je t'ai bu. À Leda quand te couvrit le vaste oiseau qui se déploie, n'as-tu pas regretté, Leda, les bras humains? Et, nu à nu, la chair sans plume. Et la main dont le feu sinueux court sur des flancs de soie. Plus encore que du jard c'est de la petite oie que ton signe apparaît le frère ou le germain. Qui donc couva les ufs de l'impossible hymen d'où sont éclos Palox et l'Hélène de Troie. Europe sans sous le taureau l'emplir un dieu. Pour toi quelque autre époux dut achever le jeu, symbole de la nuit accouplée à l'aurore. Prendre une femme, un signe. Ah! Le beau conte grec. Pindare t'a trouvé intact et close encore, pardon, m'a dit Chloé, vous oubliez le bec. Clio muse de l'histoire mademoiselle de la Vigne à propos de sa correspondance galante avec Fléchier encore abbé Rondeau les bas galants de ce petit collet. Il fait sa roue et dit, votre valet. À ma vertu son œil cherche un esclandre, mais à sauter le doux ruisseau du tendre, il n'aura fait valoir que son mollet. S'il me faut rendre à son premier boulet, je me renforce aux brèches, pour attendre qu'à cet abbé l'on teigne en violet les bas. Les miens sont bleus. Pour en baiser l'ourlet, je le ferai à mes genoux de lait chanter la Pâque un mercredi décembre. Ces abbés, bons à musquer un poulet, mais au déduit le dernier des Léandre les bas. Mademoiselle de Scudéry est là. N'esmouvez plus, Sappho, l'Esventail, Zéphyr des ruelles. S'il vous cuit, la glace ne folte que mon vergette à pleine escuelle. Relevez votre beau séant du trosme de la chambre bleue, assez avez piaffé séant dedans vos mots à longue queue. Vos poulets ne se mangent point, régime bon aux fièvres cartes. Du village des petits soins vous avez dessiné la carte.
Haines en votre privé, m'assure, vous ne vous est point faite coulpe de vous régaler pour le sort d'une plus nourricière poulpe. L'ambition dont s'enflamma vostre bouche, ou branle un pieu jaune, charge la langue et l'estomac, et rote des phrases d'une aune. Ligne quarto, frais noirci de vert, moins que votre peau suinte l'encre. Est-vous plus blanche à l'envers, ou vertu de fille s'échancre? Or Veulque, poussez le verrou vierge au fusain, mais qui sans l'huile, vous esclaircir je sais par où le teint, l'oraison et le chil. Ces jupes à bas. Ostez donc la friponne après la modeste, ces liens que l'épingle, oh, pardon, la sangsue encore me conteste. Saluf B. Dans ce bassin mire ta beauté qui se scinde. L'eau d'Hippocrène est au ricin, voici l'hélicon et le pinde. Qu'entre deux monts il soit congru que coule un ruisseau, je m'affie, le bouillon des deux sûrs. Ce rue manque à votre géographie. Si trouvez trop aigu l'outil dedans votre honneur, j'y subroge la pointe de vos concétis. Et je pousse à val. Loge. Loge. Est-ce là ce qu'un rêve pur vous promiste du premier s'il vendre offrant quelque chose de dur à l'étroite reine du tendre? Or, jade dans vos flancs caverneux Cyrus gronde et la calprenède. Je fuis le Perse au trait ocreux et la balistique du Mède. À sonnet de Courval médecin de Vire au malade virois, en médecin de Vire, au lieu de se borner à tailler des tombeaux, à lui-même il bâtit son monument, plus beau de ses durables vers que d'un muet Porphyre. Ce juvénal bourgeois écrivit un libelle contre le féminin, et tensa ses humeurs. Il montre le dégoût épousant la laideur, et ce qu'il croit de corne au mari d'une belle. Aucune fois la chaude au lit du flegmatique et rage d'os pelvien passe le mal dedans et vente à grand messe-chef de ses soupirs ardents le sang trop froidureux des vaisseaux spermatiques. La superbe à Marie lâche et ladre. Ô lésine! Sans rabat à la guise, en robe de blanchet, moi, noble damoiselle, où tant d'honneur t'échait, ne peux faire le brave autant que la voisine. La pauvre te contraint d'endurer les 10 femmes. L'infidèle t'encorne en satire bouquin. Pour son honneur vengé d'injurieux pasquin la quinteuse te pousse aux espagnols l'âme. De laide, pauvre, riche, ou de belle, son livre fait cruelle censure et portrait d'arétin. Mais sur toutes il est la secrète putain baisant dévotement ses médailles de cuivre. Ses circés il purgea d'horribles scamonnées, vomit au lit nuptier, puis, bien vidé son pot, sans craindre les écueils signés par ses drapeaux, cingla délibéré vers le port d'Hyménée. Il disait, le serait. L'est. Ou bien le faste. Le fut-il. Mourut il squameux, farci de clous, le priapéeux écorché des dents de 1000 loups, comme l'avait prédit à bon mari de pute. Au moins d'un récit puis sauvait-il la dépense contre bouton de Népal ou chancre corallin. Si toi mesme à métier neuf de besteur un poulain, lecteur, dedans c'est verli au long l'ordonnance. 8 ordonnances. 9 besoins, en français de ce temps-là. Vers pour les servantes marteau de porte le dos tourné, grassette et ronde, le crin roux, la petite servante, avec un branle doux qui fait rouler sa croupe et danser ses genoux, frotte, à lui, le marteau dont je me sens jaloux. C'est un petit serpent en figure de guivre. Il s'éclaire, amoureux de la main qui délivre le rayon endormi dans son âme de cuivre, et l'on sent qu'en ses doigts de rose il voudrait vivre. Symbole du désir qui n'en vient pas au fait, cependant qu'il demeure, amant insatisfait, à heurter comme on dit la porte du buffet, je regarde la belle main qui le maltraite et le choix, et, rêvant que je suis de la fête, sens un autre serpent qui dégage sa tête. Les servantes de Pénélope fuient la jeunesse des Cervantes, qui dénoue le luxe insolent d'un beau crin. Il te sied de servir les seules muses. Crains une intendante aux belles joues. Lorsque tu dors, furtive, elle quitte ta couche, et court se vendre à ton voisin, qui parmi les baisers grappille sur sa bouche tes secrets comme des raisins.
tel, sur son lit de peau de brebis et de vache, Ulysse, aux corridors obscurs, méditant l'arc sonore et la joute des haches, surprit les commerces impurs des servantes qui rient, en s'échappant des chambres, et vont chouiller les prétendants de viande, de vin, de leur corps frotté d'ambre, et de mensonges à belles dents. La nuit, les jeunes bras tannés par les lessives se targuent de moires et de fleurs, car au rôde et Vénus une fièvre offensive emplit les misérables cœurs. Mais le fort de leur moi ferait tourner les sauces dont l'âge gourmand fait grand cas, et tu dois préférer à leur caresse fausse l'amitié d'un vin délicat. Tu fuiras la jeunesse, et prendras Euryclée au palan, à l'agile main, pour que de torches et d'or et de sagesse et les Minerves éclairent tes chemins. Meilleur avis dans ta jeune servante admire le contraste des beaux flancs, faits pour la luxure, et des yeux chastes, et ce balancement sensuel des vaisseaux que leur château d'arrière recite bien sur les eaux. Je veux que la pudeur redresse un col farouche, mais qu'un doux poids de chair s'incline vers ma bouche. Si près d'un jeune corps comment peux-tu dormir, ces chaudes nuits de juin, sans le faire gémir? Sans t'en aller surprendre au lit tiède de baume sa bouchette qui baise en rêvant un fantôme, et peut-être te nomme en un parc enchanté. L'ombre ardente palpite à ses seins de clarté. De ses genoux, qu'un molle abattement sépare, le nocturne rayon sculpte un marbre de part. Qui pourrait respirer sa fleur chaude et la voir, sans trembler, faune, au bord du jardin rose et noir? Car le jour elle est serve, et, nue, elle est déesse, que dis-tu? Qu'elle est pure, et tu crains sa sagesse. Tu n'as pas deviné au miel de ses regards que sera sans refus au jeune maître hagard. L'aimes-tu mieux des jeux d'un butor avili, que tu ne cueilles point cette île d'Italie? Elle apporte l'aiguière. Allons, rends d'une main doucement promener hommage au sang romain. L'émoi brûle sa joue, et loin qu'elle te boude voit l'extase incliner sa tête sur son coude. Possède sur ses yeux le mystère des pleurs. Non, elle rit, l'oiselle ayant pris l'oiseleur. Servante d'auberge en bonhomme de rat qui joue au hobereau, s'il faut me retrancher un jour dans un fromage, mon large nez ne craint de tels parfums dommage que ce soit par fortune en un gras livaro. Non pas que de ton nimbe et de ton faux doureau je cherche, aux gloires rondes et rouges, quelque image. Bon pour les muses de frontispice et les mages. Je préfère à de secs lauriers un bon poro, du cidre blond pour boire en ma couleur, passé. Et l'épais livaro que me sert, au troussé, chauffe-plat, chauffe-lit, la rouge eau de lison. À ma barbe qui poisse, à ma main fourvoyée, très précieusement fouette à l'unisson le fromage onctueux et la femme mouillée. Servante d'autel, tu ne sers pas Vénus, mais tu sers ses prêtresses, tu regardes monter les sacrificateurs. Fais le lit du plaisir, mais crains que la froideur de tes mains de Vestale offense la déesse. De ton sang nuptial tu lui dois les prémices, ô corps nouveau. Veux-tu? J'affranchirai tes flancs. Pour ma tempe fanée et pour mes cheveux blancs prends en moi, car un vieux maître est plus doux aux novices. Irrite par feu les nymphes. Dans ce vase temps le jour fut brûlant lave ton corps laineux, et fais l'ampoule éclore en un huit lumineux, qu'on te voit à cheval sur ce petit Pégase. Ah! Que de joie avec ta chemise tu ôtes. Je t'offre des plaisirs sans amour, goûte-les. La passion veut des serments, fait des valets, la riche volupté, elle, n'a que des hôtes. À ceux qui te jetaient une obole il faut prendre un tribut, n'épargnant que moi qui t'enseignais. De ta vertu jamais tu n'auras un denier, tu peux tirer bon prix de tes péchés à vendre. Pour la grosse Margot ayant tolu d'un muguet la bourse avec prestesse, Villon et les gens du guet sont lords en délicatesse. Hens, quand maigrit son magot, aux famines chez Margot les geôliers veulent se soustraire. Beauverne son beau ducats, Villon vient compter son cas marloupelque et littéraire. La ribaudet autodie, jouxte un licte fané, de Serge, où, sur ses reins rebondit jeune après viol se goberge. Un clerc vient de Louis bailler un rondel pour tout loyer.
Le diablard et l'honoraire. Margot lave à grand fracas, à pleine SQL, son cas marloupelque et littéraire. Poète, mauvais chaland. Villon riposte, et donzelle, gare, avec moi pour galant, aux oublieux d'escarcelle. Adon pour son chevalier la garce eslu l'écholier. Chez la Vénus usuraire muse vécut sans tracas. Ens point n'est rare ce cas marloupelque et littéraire. Vienne claire, laïque, souldard. Villon, la mine narquoise, Jocho gousset les pandards, et Anaps verse servoise. Édicte, beau-fils, deux escus. Vénus aime moult Bacchus. À l'amour soef est contraire. Or minct béjon escroca, Villon, lui citant ce cas marloupelque et littéraire. Puis, Seigneur, nous reviendrez, s'il y est sur vos braguettes. D'autres temps Maucleur madré bourse vuit font goguette. Ad extra férir un coup, mestre écholier en découp. Livre lu, frustré libraire. Tos réglé, indélicat, paravent d'Issir, ce cas, marloupelque et littéraire. Quand sur le tribut prescrit aucun soir triche la gouge, Villon lui signe un escrypte sur son nez Camus, en rouge. Tu me veux réduire à jeûne, comme en la geôle de Meung, d'où me fit le roi extraire. Margot laves 20 muscats et bande en geignant son cas marloupelque et littéraire. Ta gloire, inclite filou, porte dans l'histoire prude la casquette du marlou, la chose aux bourgeois est rude. Sur ton front injurié je ne vois que le laurier. La jante critique peu brère, peut te chaille des choucas qui croassent sur ton cas marloupelque et littéraire. Rondelle je muse souvent à l'entrée de l'appartement féminin. Quand madame fait sa nonin, une chambrière m'agrée. Je joue en sa robe échancrée, mais j'ai si grand peur du venin. Je muse souvent à l'entrée de l'appartement féminin. Je ne me rue à la curée des cœurs fiers et des beaux hainants. Petit chasseur, petit conin. Des palais que le rêve crée je muse souvent à l'entrée. Jour de marasme du vieux peintre amant de sa bonne les écoliers de 50 ans et de 60. Toujours en quête, en vain fessés, d'autres leçons, rêvant de lacs limpides où tremper leur cuisson, se vont noyer aux yeux d'une fausse innocente. Quand, leurs écus palpés, une main commerçante arme le vieux mousquet qui crache à leurs chaussons, qu'ont-ils pris? Un chat maigre et qui sent le poisson. Ils tiennent gros butin un conin de servante. Une lourde goton, sur leur bouche, que tord le malfaisant plaisir comme une affre de mort, flaire l'eau des vieux puits et la cendre de l'âtre. Peintre, on voit sur ton lit deux coulons s'épouser. Plutôt, d'un ton cruel charge l'aile bleuâtre d'un corbeau qui te creuse avec son bec rusé. Nuit de victoire du vieux peintre avec son modèle l'aurore s'étonnait que ruisselle un crin fauve près de mon poil chenu sur le même oreiller. Or, Vénus qui me tint cette nuit éveillée au 14e lustre a fleuri mon front chauve. Ma vigueur a goûté, des défaillances sauves, apérement cet amour, peut-être le dernier. J'ai bu le sang des dieux sur un corps printanier, qui sent la rose et fait un verger de l'alcéove. Penché sur l'or moussu qui voile un antre frais, j'ai respiré l'automne et les rouges forêts, où de l'aubier vivant s'étire la faunesse. Ce n'est pas l'heure encore qu'à mes tempes de Dieu le déclin menaçant ma trop longue jeunesse efface l'île pâle et cette rose feu. Fin. Table des matières page œuvre de CHTH Ferret 2 pour lire à la lanterne du Bourdeau 5 Calliope. Le pucelage des muses 17 Terpe. Chanson 25 Erato. Ma voisine 29 la belle vieille 32 le voyage 35 conseil à une courtisane 38 réponse de la petite courtisane 39 à la fleur de lis 40 réponse de la fleur de lis au vieux poète 41 s'il faut de la mousse au sillon 42 énigme 45 à une dame étrangère 46 Uranie. Ta planète 49 Perpchichor. À Vincent Muselli 55 Polymnie, bois gravé Priape.
En l'honneur de Priya PE 61 Ondine 64 Aleda 66 Clio. Mademoiselle de la Vigne 69 Mademoiselle de Scudéry 70 Honnêt de Courval 73 Vers pour les servantes. Marteau de Porte 77 Les Servantes de Pénélope 78 Meilleur avis 80 Servantes d'auberge 82 Servantes d'hôtel 83 Pour la grosse Margot 84 Rondelle 87 Jours de marasme 88 Nuit de victoire 89 Imprimerie des cahiers littéraires. Astérisque End of the Project Gutenberg e-book Le Bourdeau des 9 pucelles Updated editions will replace the previous one The all editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one owns the United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalty. Special rule, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works to protect the Project Gutenberg symbol marque commerciale concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalty for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copy of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, report, performance and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license. The full Project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg symbol marque commerciale. Mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg. You agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg symbol marque commerciale license available with this file or online at www.gutenberg.org/licence. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works. 1.a By reading or using any part of this Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark / copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copy of Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.e.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below.
There are a lot of things you can do with Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works. See paragraph 1.e below. 1.c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work alone as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg symbol marque commercial mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg symbol marque commercial works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg symbol marque commercial name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg symbol marque commercial license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg symbol marque commercial work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.e.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg symbol marque commercial license must appear prominently whenever any copy of a Project Gutenberg symbol marque commercial work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restriction whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.e.2. If an individual Project Gutenberg symbol marque commercial electronic work is derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charge. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg symbol marque commercial trademark as set forth in paragraphs 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.3.
If an individual project Gutenberg symbol marque commercial electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the project Gutenberg symbol marque commercial license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.e.4 Do not unlink or detach or remove the full project Gutenberg symbol marque commercial license terms from this work, or any file containing a part of this work or any other work associated with project Gutenberg symbol marque commercial. 1.e.5 Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.e.1 with active links or immediate access to the full terms of the project Gutenberg symbol marque commercial license. 1.e.6 You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copy of a project Gutenberg symbol marque commercial work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official project Gutenberg symbol marque commercial website, www.gutenberg.org, you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full project Gutenberg symbol marque commercial license as specified in paragraph 1.e.1. 1.e.7 Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any project Gutenberg symbol marque commercial works unless you comply with paragraph 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.8 You may charge a reasonable fee for copy of or providing access to or distributing project Gutenberg symbol marque commercial electronic works provided that, you pay a royalty fee of 20% of the gross profit you derive from the use of project Gutenberg symbol marque commercial works calculated using the method you already use to calculate your applicable tax. The fee is owed to the owner of the project Gutenberg symbol marque commercial trademark, BU et HAS agreed to donate royalty under this paragraph to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payment must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payment should be clearly marked association to the project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in section 4, Information about donation to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that S/et does not agree to the terms of the full project Gutenberg symbol marque commercial license. You must require such a user to return or destroy all copy of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copy of project Gutenberg symbol marque commercial works.
You provide, in accordance with paragraph 1.f.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. You comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg symbol marque commercial works. 1.e.9 If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg symbol marque commercial electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg symbol marque commercial trademark. Contact the Foundation à set forth in section 3 below. 1.f1.f.1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the Project Gutenberg symbol marque commercial collection. Despite these efforts, Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer code that damage or cannot be read by your equipment. 1.f.2 Limited warranty, disclaimer of damage, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f.3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg symbol marque commercial trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg symbol marque commercial electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedy for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f.3. You agree that the Foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f.3 Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f.4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3, this work is provided to you as, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f.5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages.
If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provision. 1.f.6 Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copy of Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg symbol marque commerciale work. B. Alteration, modification, or addition or deletions to any Project Gutenberg symbol marque commerciale work. And C. Any defective cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg symbol marque commerciale. Project Gutenberg symbol marque commerciale is synonymous with the free distribution of electronic works in format readable by the widest variety of computer including obsolete, old, middle-aged and new computer. It exists because of the effort of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg symbol marque commerciale's goals and ensuring that the Project Gutenberg symbol marque commerciale collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg symbol marque commerciale and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see section 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation SEIN or Federal Tax Identification Number is 64 à 6 221 541. Contribution to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, U84 116, 801, 596 à 1887. Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact. Section 4. Information about donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg symbol marque commerciale depends upon and cannot survive without widespread public support and donation to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS.
The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and money fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in location where we have not received written confirmation of compliance. To send donation or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we can and do not solicit contribution from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donation from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. US laws alone swam for small staff. Please check the Project Gutenberg web page for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. Générale information about Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique Works. Professor Michael S. R. was the originator of the Project Gutenberg symbol marque commerciale concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg symbol marque commerciale ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg symbol marque commerciale ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed and not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website which has the main page search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg symbol marque commerciale, including how to make donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to read about new ebooks. Le Bourdeau des 9 pucelles du même auteur, pour lire à la lanterne du Bourdeau Calliope, muse de l'épopée et de l'éloquence, le pucelage des muses terpes, muse de la poésie lyrique et de la musique chanson Erato, ma voisine la belle vieille, le voyage conseil à une petite courtisane, réponse de la petite courtisane à la fleur de lis, réponse de la fleur de lis au vieux poète, s'il faut de la mousse au sillon, enigme à une dame étrangère, Uranie, muse des choses célestes et des divinations, ta planète. Si tu veux faire une amie, Perpchichor, muse de la danse à Vincent, Muselli, Polymnie, muse des hymnes et des chants, en l'honneur des dieux, des héros et des nymphes. En l'honneur de Priapé, Ondine à Leda, Clio, muse de l'histoire, mademoiselle de la Vigne, à propos de sa correspondance galante avec Fléchier, encore abbé, mademoiselle de Scudéry, à Sonnet de Courval, médecin de Virvert pour les servantes, Marteau de Porte, les servantes de Pénélope, meilleur avis, servante d'auberge, servante d'hôtel pour la grosse Margot, rondelle, jour de marasme du vieux peintre, amant de sa bonne nuit de victoire du vieux peintre avec son modèle, table des matières, The Full Project. Gutenberg licence.